Señor Mike lo retirá. Ta ser bisá sigur, sigur dor di kakalakanan ku ta kana den parlamento i den kokolishi ku señor Arthur Dowers ta esun ku lo tuma e puesto over. E ta esun mas versá tambe. Ken bosnan tin awor aki na bista, por ta no riba lista, pero na bista pa por okupá e puesto di minister di hustisia? Awor aki, Godfrey, pa mi kontestá bo e pregunta ei, Minister Dowers. Hustisia. Sí. E por keda hustisia anto ke bira minister presidente tambe? Nos tin ku wak, nos tin ku papia ainda den nos seno. Demasiado. Pero pa awor aki mi ta bisa Dowers ta e homber, Dowers ta e e homber te despues ku Minpres baha un dia januari ei ku ta bin tu e e verschuiving. Manera mi a bisa awor mi ta spera ku prome ku e temporada ya nos tin kon ta bisa un klaridat kiko e verschuiving ta bai ta, pero awor aki nos ta djis focus ariba minister Dowers ku ta minister di hustisia. I e bèder hasi e trabou te ku fin di aña, si akaso e lo bira un otro, pero hasi su parti di hustisia awor di ki manera debe ser. Anto e otro dos portefeuille ku señor Mike Eman tin e momentonan aki, nan lo keda pa Dowers òf pasobra nan ta e por bira un peso si p'e ku sin tantu portefeuille, sin tantu kartera. Tur esei nos tin ku diskutí ainda, Godfried.